Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе 72 йывӑҫ. Шупашкарти Иван Яковлев скверӗнче паян ятарлӑ акци иртрӗ. Вӑл хулара пурӑнакансем канма юратакан вырӑна илемлӗрех те хӑтлӑрах та тума пулӑшрӗ. Ҫак акцие Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов пуҫарнӑ. Унта Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин ветеранӗсене тата студентсене чӗннӗ. Ҫапла майпа ӑрусен ҫыхӑнӑвне, аслисен ӗҫне кӗҫӗннисен тӑсмаллине палӑртнӑ. Яковлев скверӗнче халӑх яланах йышлӑ. Ҫавӑнпа та акцие кунта уҫӑлма килнисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫак йывӑҫсем мирлӗ пурнӑҫ мӗн тери хитре пулнине аса илтерччӗр. Ҫак тӑнӑҫлӑха упрама хистеччӗр теҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал кунта Ҫӗнтерӗве 72 ҫул ҫитнине халалласа 72 хунав лартрӗҫ. Кашни ҫул вӗсен ҫумне тата пӗрер йывӑҫ хушса пырассине пӗлтерчӗ Леонид Черкесов. Ҫак пуҫарӑва ытти районсенче те тӑсма чӗнчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнисем йывӑҫсене паянхи куна курайман юлташӗсене, ҫамрӑксем вара аслашшӗ-кукашшӗне халалларӗҫ. Ку акци пирки пӗлтӗм интернет урлӑ. Ман дедушка, икӗ дедушка вӑрҫӑра при без вести пропал Белов Вадим Вадимович под Кенигсбергом. Тепӗр дедушка аманнӑскер, инвалид, без ноги вернулся.